À Chamonix, station de Haute-Savoie vieille de plus de 2 siècles, située à 1035 mètres d'altitude dans un site naturel exceptionnel, dominé par le massif du Mont Blanc d'un côté et les Aiguilles Rouges de l'autre, Skibed vous présente la résidence La Rivière. Idéale pour des vacances au ski entre amis ou en famille, la résidence La Rivière, aux façades en bois, se trouve dans le quartier de Chamonix Sud, à 300 mètres du téléphérique de l'Aiguille du Midi et à 5 minutes du centre-station. Pour votre confort pendant vos vacances au ski, la résidence propose casier à ski, laverie, bagagerie, billard et table de ping-pong. Votre location dispose d'un coin cuisine équipé avec plaque chauffante, réfrigérateur, micro-ondes, cafetière électrique et lave-vaisselle. Si vous désirez en savoir plus sur la résidence La Rivière, retrouvez-nous sur skibed.com.